Halo abang-abang mbok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lu mau aja, Mar, jualan beginian? Emang nggak ada niatan mangkal di lampu merah lu, Mar? Lah, yang bener lu. Lu diledek gimana? Lu mau aja, Mar, jualan begini? Emang lu kagak ada niatan mangkal gitu di lampu merah? Lah, kemarin dia ngomong-ngomongin lu juga di depan gua, Din. Eh, Mar, Ngomongin apaan, Pok? Lu dikata bulu lu kagak lu cukur-cukur. Orang mah malu dagang begitu, pakai segala dandan. Begitu kata dia. Setan bener dah tuh manusia, mulutnya. Awas lu pembalasan gua. Lah, udah sore belum pulang juga ya emaknya bocah. Ini mah ngambek beneran dia gara-gara kemarin gue bentak-bentak. Dah, nyaris ini gue ke rumah emaknya. Udah lah. Siapa sih ini provokatornya ya? Dah. Mau kemana lu, Meng? Anu Mang, jemput bini saya. Lah, kerja di mana bini lu? Pakai segala dijemput. Ya, salah ngomong kan gua. Anu Mang, kerja di KBN Cakung. Lah, jauh. Den, Goden. Kono Marni tolongin, Den. Mau berantem sama Eti, Den. Ya lah, mari pakai ditolongin. Menang udah caranya dia. Kalau berantem, Bukannya begitu botak. Takutnya kalau Eti kagak seneng, ntar Marni dilaporin polisi. Kesian Den Marni. Emang gara-garanya ngapa, Wak? Gara-gara mulutnya Eti kagak bisa dijaga sih mulanya. Kagak heran sih gua. Lu tahu sendiri kalau wadon mulutnya dua. Lah, ngapa jadi wadon dibawa-bawa? Udah buruan sono tolongin. Jangan sampai berantem beneran, Den. Gida tong, bantuin tong. Iya, Wak. Dah, ada aja gawean ya. Udahlah. Udah apa say, antepin. Emang dia mulutnya begitu. Bodoh-bodoh, kagak terima gua. Dibilang bulu gua kagak dicukur-cukur. Lah kan, bener banget itu say. Lah, lu belain dia apa gua sih? Udah awas, jangan pegangin gua. Buset, siapa yang megangin sih? Ngapa sih ngapa? Hah? Diam lu botak, ini bukan urusan lu ya. Buseng dah, ngapa jadi galakan lu? Gua kemarin cuma pengen ngeliat lu berantem. Parah lu, Mang. Udah, Pok, jangan diikutin aja emosi. Kagak bakalan bener, Pok, kalau ada apa-apa pakai emosi. Nah itu, bener itu apa kata lu Cemong? Cimeng. Marni, emang lu diapain sih sama Eti? Sampai marah banget. Sakit udah caranya kalau gua ceritain. Awas, jangan ada yang megangin gua. Kerajinan menanan, megangin lu. Udah tiga-tiga, masa berani dia marahin Eti sendirian? Kakak. Buset, jangan bang. Kalau Marni asli perempuan kali rada takut. Lah, ini Marni manusia jadi-jadian. Kalau hodam lakinya keluar, repot kita. Iya lu, Mang. Udah, Pok, kita pantau aja dulu. Ntar kalau dia masih kayak gitu lagi, baru kita paranin bareng-bareng. Nah, bener tuh. Gimana, Mar? Mau mantau dulu apa kagak lo? Iya udah, tapi janji ya, kalau sampai dia kayak gitu lagi, kita paranin bareng-bareng. Lah, tergantung uang semangatnya, Mar. Kalau ada uang semangatnya, gue bantuin. Kalau kagak, paling gue yoyo doang di belakang. Kak. Bisa bener dah, Mang Timan alias Golden Gonzales. Ih, astagfirullah, gue lupa marahin bini gue. Mang, gue balik dulu ya. Bini gue noh, lupa gue jemput. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ketahuan mau jemput, pakai segala ngikut kemari. Dasar parjian ketuk alias cimeng. Para pengangguran tetap. Daripada lu nganggur, mending lu kerja dah. Daripada lontang-lantung lu. Buset, Mang, lu kagak denger itu? Pok, lu kira nyari kerja gampang kayak nyari duit di dalam BH? Poeti Suketi, lu dengerin nih jeritan hati para pengangguran. Lu boleh berkata seperti itu, tapi lu kudu ingat kalau dunia ini ada yang namanya perputaran nasib. Saat ini boleh lu ngatain gua, tapi suatu saat nanti lu yang bakal dikatain orang. Susah mah, susah aja keles. Lihat dong faktanya. Ih, nggak tahu diri banget jadi tetangga. Males banget padahal gue tinggal di sini sama tetangga-tetangga yang SDM-nya rendah. Lah, lagian siapa yang mau jadi tetangga lu? Sono lu ah, berisik lu. Lu tau nggak? Gue habis beli emas 24 karat loh. Mau lihat nggak lu? Eh, jangan dah. Ntar lu kaget lagi. Eh, sombong amat ini nenek-nenek. Udah li, antepin aja. Ntar juga ada waktunya. Tenang aja, tenang. Udah, lama-lama di sini, ntar gua ketularan susah lagi kayak lu berdua. Merah sono. Eh, kesel amat gue ya. Ini orang begini, kudu kita kerjain ini, Mang. Udah kagak pernah ngikut kerja bakti di kampung. Kagak pernah sosialisasi sama tetangga. Boro-boro nimbrung, kongko bareng sama tetangga. Tetangga yang berhajatan ge, nutup pintu. Dia asli orang sini apa pendatang sih sebenarnya? Dia orang pendatang, Mang. Cuman udah 20 tahun kali tinggal di sini. Gue belum lahir aja, dia udah ada, Mang. Itu dia emang begitu dari dulu li. Dulu sih kagak, Mang. Waktu masih susah. Eh, kasihan dia. Dulu dia bapaknya dagang mainan di depan SD. Dia dagang es mambo kalian sekolah. Eh, pas udah diangkat derajatnya, semua berubah, Mang. Emang bener ya kalau kata pepatah Spanyol, Carta pasta esta forte Montenegro. Buset, jauh ini pepatah, sampai ke Spanyol-Spanyol. Artinya, Sesungguhnya rezeki juga bagian dari rencana Tuhan li buat menguji manusia. Makanya kita kagak kaya-kaya main judi. Soalnya Tuhan kagak mau kita terjerumus dalam kekayaan yang sesat. Ya juga ya. Tapi kalau masih main, Mang, kalau udah tahu rencana Allah, Iya, ya kan gue iseng-iseng li. Iseng-iseng ngentut. Iseng-iseng cerai sama bini gara-gara selot. Kak, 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 kak. Mang, Mang, makan blau lu. Itu yang dinamakan bukan jodoh li. Kalau jodoh mah dia mau main slot kek, dia mau main janda kek, dia mau gila perempuan kek. Tapi dia masih mau bertahan dengan kondisi apapun. Lah, enak banget kalau ngomong. Kagak ada, Mang, cewek yang begitu zaman sekarang. Gue yakin jodoh lu udah ditutup sama Allah. Soalnya udah dikasih yang enak, eh malah lu sia-siain gara-gara selot. Buset, masih ada lah jodoh-jodoh berikutnya buat gua. Kagak, kagak ada. Udah ditutup sama Allah jodoh lu. Lah, seumur hidup dong gua jadi duda lapuk kalau begitu. Lah, iyalah. Kak, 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 kak. Assalamualaikum. Ya, ya. Ngapa dong? Nur adanya. Lah, kagak dong. Emang kemana dia? Kagak kemana-mana, Nya. Dia lagi ngambek sama saya. Begitu. Kagak kemari dong, si Nur. Anak lu mana dong? Di bawahnya sama Nur. Eh, dah, kemana lagi nih gue nyarinya ya? Ayah, Lah, ini kor ada di sini, Nya. Mama mana, Tong? Ada di dalam ayah. Eh, ada bocah ya? Ada no di dalam ini lo. Orang dikejar ngambek mulu. Kalau udah kagak sanggup, ngomong baik-baik. Jangan anak gua dikejar nangis mulu kalau kemari. Astagfirullah, nyebutnya nyebut. Parjan masih sanggup, Nya. Bagian anaknya sama cucunya. Namanya juga rumah tangganya. Kagak semua lancar-lancar kayak yang kita lihat. Au ah, lawan mulu lu kalau dinasihatin. Nur, keluar Nur. Lagi lu turusin. Mau ngapain lu kemari? Eh, buset, bahasanya elu. Lah, kemarin gue dibentak pakai ngomong lu gua kayak orang lain. Ya ilah, namanya juga hilap mah. Udah ya pulang. Ayah minta maaf dah kalau ayah salah. Bodoh, kagak mau. Ya ilah, udah apa? Kita kan udah tua mah. Malu kalau berantem mulu. Kita, lu aja kali yang tua. Gue mah masih muda, keles. Astagfirullahaladzim. Ya udah, ayah yang tua, mama yang masih muda. Ayo pulang mah. Ayo mah, pulang mah. Kasihan ayah mah. Ayah kamu aja nggak kesian sama mama. Ngapain mama kesian sama ayah? Mama kok gitu sih? Kan mama yang ngajarin Kohar kalau hidup itu nggak boleh dendam. Mah, ayah nangis mah. Ayo deh pulang deh. Ayo ya. Ayah! Ayah jahat. Mama ditinggal. Maafin ayah ya mah. Iya, tapi jangan begitu lagi ya. Iya mah, ayah janji.